Masanupiga mari leinaram nupagi manakong kakre. Taabada yamna nungaitaba madi ang agpapokpa thogdoksingi manungchan na ngarang Assamgi Tisukia Districtki manungchan ba mapam amada Chitaranjan Gogoi kauba nupa amana mahaki masanupiga nung sinaba nupa matsagi manakong ani magkakre haire. Amarom da thogdok asida senariba Gogoi pulis na fakre. Pulis ki report matungin na sa hinaw ribe Gogoi gi masanupiga class 10 khakta magtamliba nupa matsa amaga nung sinakhe masigi mayokta Gogoi na laike. Ngarang numidang wainam mahakna mayumda hanjin kiba matamda mahaki masanupiga loina na nupa matsa adu mahaki mayumda lairam kibane. Maduda sauraba Gogoi na nupa matsa adu bu tamthina phubi kibaga loina na makhong makhut animak punsilaba matung manakong animak lenthat kibani haire. Amarom da victim ge imung manung na thogdok sida senariba Gogoi gi mathakte action launa bataksilakle. Khatnabada khamluba naha ama nongmaina panbadagi khudakta sire. Chandel district ke Chakpi Karong police station gi manung chanba Waikuplen khunda khatnaba khamluba naha ama nongmaina panduna sire. Thogdok adu laikhidraba naha adugi maming na SR Karungtha chahi kunga manga apokpa SR Rajesh Kawe thogdok asigi matang da police tagi phangba paw amagi matungin na ngarang ahing nongyai matung pung amaga minute kunthra rom taba matamda makhoi gi sumangda laikai dugi miyoi ahum khana chainaba thokpadage khamdokna ba mahang na changluba matamda khatnari ba miyoi ahum aduge maraktage single barrel nongmai pai ba miyoi amana kapthorok pa maruna SR Karungtha ge makhauri da panbadage mafam dumakta da laikhidavani haire thogdok asida senari ba miyoi ahum lotkibadagi makhoi bu police na thibagi thabak chathare asiba haksang Jenims ki mokta postmortem tawkhre haire Chingning khai bada nansin ki ba haksang sing thibagi rescue operation ngasi loisina na ba warep lawkhre mamang thagi kunmapan amasung kunthra gi lona ba nongyai matung pung amaga minute kun lom ta bada None district ke marang chingning khai raktuna miyoi kaya laiwang na nansin duna laikhibadage rescue operation chatharakpa ngasi numit kunni mapung phajilakpadage North Frontier Railways None District Administration amade Village Authority gi oiba yana che ama khuyek pina khibaga loina na ngasi numidang wairamdagi rescue operation adu loisilaga nei ngasi Manipur gi Chief Minister N Biren Nasir lawduna disaster management Minister Awangbo Niumai Hill Areas Committee gi Chairman Dipo Haukip yauna railway professional army personnel amade village authority gi member sing punna mi phamama pangthokloba matung point mapan yauba yana si adu Chief Minister N Biren gi mamangda khuyek pinakhiba nei ngasi MOU khuyek pinakhiba du da Chief Minister N Biren na hai laibag thiba thogdok adu da punna miyoi humbudraga mapan yaukibada taraga nipan amana hingna kalauba ngamkhe lemhoriba miyoi hompuga mathoi laikhidrei madugi manungda army personnel kunthra railway official sinmi amadi khunja punna kunthraga mathoi yaure haujik phawbada army personnel ama yauna miyoi manga gi haksang thiba khangdana leire adubu ngasi phawbada NDRF SDRF army khunja singamadi rescue operation adu da saruk yakhiba singa yanaduna operation asi loisina na bawarep lawbaga loina na phangbang amaudriba miyoi manga asiga yauna thogdok asina miyoi hompuga mathoi laikhidre haina laure haikhe ngasigi mifam adu da Chief Minister N Biren na makha taraduna hai Manipur da thogdok asi amukta thokhidriba thogdok ama oibani na laikhidraba army personnel yauna miyoi khudingmaki oina ningsing khubam ama semba amade laibak thiba thogdok adu da orphan oihoraba angang ahumna graduation tamba phawbada sangadaba selsing railways na puthokpa yauna laibak thikraba imungda laingak amade railways ki maikaidage pangpham thokpa mateng pangba haiba wafam singda yanakhe Sanananda Sahu gi thesis ta Manipur gi lam square mile chatret ni haide badu sengdokadabani haina mitai lipul ge thomi singna professor Amar Yumnam gi yumda satuna taksin khre New Delhi ge Indira Gandhi National Open University dagi Brigadier SK Saramana ikhiba Socio-economic roots of insurgency in Northeast India haiba thesis aduda Manipur gi lam square mile chatre ni haina yaurabasu Manipur University ki professor Amar Yumnam na approve tawkibadu sengdokadabani haina lipul ge thomi singna Malom Bazar da leiba Amar Yumnam gi mayumda sangduna taksin khre lup asigi thomi singna ngasi ayuk Amar Yumnam gi yumda satuna professor Amar Yumnam masamak unaduna hairiba wafam adu ki matang da haktheng nana wari sanakhe Amar Yumnam da hairiba thesis adu da iriba square mile chatret haibadu aihakti khangde hairakpadage lup ki thomi singna achum aranba pumnamak miyam khangna pause da sengdorokna ba wafam thamlamkhe hiram asigi matang da mitai lipul gi thopuba amana hairiba thesis aside yauriba square mile chatret hairiba sigi matang da mamang da muksu sengdokna ba khangan khiba laikhre
maduda sengdoroktabadagi ngasi Amar Yumnamgi yumda sangduna taksinkhibane. Hiram asigi matangda wafam adu miyam khangna sengdoktuna punna wakhal taminasi haikhe. Hairiba thesis asi haukiba kumja 2017 New Delhi ge Indira Gandhi National Open University dagi Brigadier S.K. Sarmana ikhibane. Ikui kuidringai laipak asigi isu ama oina thorokliba Indira Gandhi National Open University IGNOU ge School of Interdisciplinary and Transdisciplinary Studies da PhD degree phangkhiba Brigadier Sushil Kumar Sharma gi thesis Socio-Economic Roots of Insurgency in Northeast India asida Manipur ge Puwaribu lana lamjing duna laipak sigi pak saubu supna tagi square mile satret khaktani haina iribase Manipur miyambu singnabani amasung thawoi usitabani haina lawroidabagi maram laite. Hairiba wafam sing asi karamba historical source da yumpham oiraga hairiba no haibasi Manipur miyamda mayek sengna khanganpham thoi haina Federation of Civil Society Organization Fox Manipur ge cherol amana khangan khiba laikhrabane. Manipur gi lam square mile satret ni hairiba dugi matangda aiha kamari leinade Professor Amar Yumnam New Delhi gi Indira Gandhi National Open University dagi Brigadier S.K. Sarman ikiba Socio-Economic Roots of Insurgency in Northeast India haiba thesis aduda Manipur gi lam square mile satret ni hairiba thesis ase aihakti karimta khangde. Thesis asiga aihaka karigumba mari amata leinade haina Professor Amar Yumnam na phongdokhre. Mahak na hai university amage niyom gi matungina thesis ama ibada ko supervisor amage mathau yamna leite. Delhi ge university dage university adugi Professor Sadananda Sahuna main supervisor oiduna hairiba thesis asi ikhibane. Maduda ko supervisor oina ingonda tananingba topic khara khaktamak tanakhibane. Aingonda tanaba topic aduda Manipur gi lam square mile satrit ki topic asige matangda yaukhide. Hiram asigi matangda ingonda lakpa lupsinga aihakna tanakhiba topic sing punna yengminabada hairiba topic adu yaudabadage makhoisu tumina laikhrabane. Masida aihak pumiyamna lana ubigano hairiba thesis asida iriba square mile chatret asiga aihaka karigumba hiram amatada mari leinade haikhe. Chief Justice ki ming sizinaraga sakhangdaba miyoi amana cyber fraud sathanaba honare. Manipur High Court ki Registrar General na thadorokpa cherol amada masak khangdaba miyoi amana mobile phone number 98272-64614 dage Manipur High Court ki Chief Justice haraga miyamda WhatsApp message kaya thaduna cyber fraud taunaba honare haiba khangba ngamle. Miyam amasung legal gi thabak tawriba singna asigumba claim natraga message ki paukhum pibigano. Mobile phone number asi Manipur High Court ki Chief Justice ka karigumba hiram amatada mari leinade haina cherol asina makha tare. Power Department employees sing mass casual leave lawgadawre. Manipur Power Department ki employees sing thani ki tolop pidabage mayokta employees sing na mass casual leave lawbogi khongjang sanction gadawre. Ngasi Kaisampata leiba MSPDCL office da pangthokpa pauge mifam amada MSPDCL amade MSPCL ge employee ama oiriba S Gunindro na hai Power Department ki employees sing asigi May amade June thage tolop haujik July kun tha hum yausilaklaba phauba pibidana leire. Hairiba employees sing asigi tha ani ki tolop working day lakliba tang kungani thoi phauba asigi manungda pidrabade lakliba tang kunga mangada mass casual leave lawraga ne. Masi phawbada pibidrabade makha taba kari khanagadagi haibadu employees singge apunba mifamna warep lawgani haire. Masigi makha tarakbadade tha khudingi employees sing asige tha khuding tang manga phawbugi manungda pigadabani haina su phongdokhe. RIMS ki director gi yumda bom pokhai hankhibage mayokta wakat mifam pangthokre. Maunaha ama thauri yanduna siramlei. Imphal West District ki manungchana leiba Paswai Police na konba Paswai Part 1 dage maunaha ama masagi chakhumda thauri yanduna siramlei. Laikhidrabi nupi asigi maming Wainam Devala chahi kungani thoi kumbi ward number 2 Khuga wangmadagi ne haujikna Paswai Part 1 da mayum panbane. Mahaki mapuroibagi maming na Santa Kawe. Mahak MIS Brickfield da security waiduna leibane. Thogdok asigi matangda laikhidrabige apokpe Wainam ongbi tarubina paumi singda phongdorokhibada masanopi asi thauri yanduna siramle haiduna ngarang numidang pung 8 taba matamda pau pirakhe mahaki machanupi amade machanupa haukiba July 19 da mayumda laklami amade machanupi na mayumda adum laihorage haiba wafam phongdoklami haire. Adubu mahaki mapuroibana numit marini mangani leidaga amuk chatlu haiduna pukhibani haire. Thauri yanduna laitre haibagi pau hek phangbaga Paswai Police ki team amana mafam aduda sangsin duna wahong pahong sathakibaga loinana
forensic science ki team amasu wahong pahong chathaba aduda saruk yakhe tungda victim oiriba nupi mayumgi imung manunggi miyoisingna asiba haksang makhoi ayaba yaudana postmortem tawrami haiduna khoi saunarba miyamna police ki gari da nungna thombada police ki DI tata asok apan nangkhre lainga ki school fagalan si mission phaijai chingthoklabara education SK engineering wing da lana regularization tawre haiduna high court wakalakle high court na chayol ahum gi manungda pakhum pirakadaba notice issue tawkhre lana regularization pisil lambabu lauthoknabagi damak khanaroidabagi maram leibra hangkhre kumja 2017 gi march taraga manga da ihan hana manipur da linkhiba BJP na lusing balaingak na state asigi education sector bu hena masek mangal thogananabagi damak haudokhiba school fagalan si mission ge thabak thoram sing handaki anirak surakpa laingak na su makhata na changsilaktuna kumsi sahi ge bosem lauba HSLC examination 2022 da laingak ki school singi mahiroi cha da hompogi mathakta pass ta honba ngamle haiduna mathang tha gi tara humdoi amasung taraga manga da pangthokadaba state tha ki thoram sing da khangatlaba oja singbu mana pigani haiduna laukthoklingai chairakta school education department ki engineering wing da contract basis ta architect oina sisinarki bamiyoi amabu rule gi wangmada regularization pithoklamle haibage wakat high court of manipur da thangalakle aroi bada tabiri bapum damak pu thagat chare